ကျွန်တော်တို့ဘာ33ဘာမြောက်အဲဒီဝိထိပိုင်းကိုကျွန်တော်ဆက်ပါမယ်ရှေးဥစွာဒီခါနဲ့မှာကျွန်တော်တဲ့အသက်အရွယ်ကြီးတဲ့လူကောင်းအဖြစ်ကြီးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေညာအဖြစ်ကြီးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကျွန်တော်ယူဒီစာအဖြစ်ကာရောအဖြစ်ပါတယ်အသက်အရွယ်သူငယ်တဲ့လူတွေဆိုလို့ရှင်လဲအမှန်တန်လေးလေးစားစားနဲ့ကျွန်တော်နှုတ်ခွန်းဆက်တာပါတယ်ဒီနေ့ကျွန်တော်ပြောရမှာကတော့ဝိထိပိ
ဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့ဒီအထုတ်တဲ့နေရာမှာအဲမတန်ကိုထောက်ကူပြတဲ့ကြောင့်ဒါမှမဟုတ်ရှိလို့ဖြစ်နိုင်မယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီဝိသီပိုင်းလေးနဲ့ကမ္မထာပိုင်းလေးတော့မပြတ်မကွက်ကလေးကျွန်တော်တက်စီတင်ပါတယ်။ဒါနဲ့ကျန်တဲ့အပိုင်းတွေကတော့ကျွန်တော်များသွားပြီးသီအိုရီပိုင်းတွေသွားတော့အခုကျွန်တော်ကဒီဝိသီပိုင်းမှာကကျွန်တော်တို့လက်တွေ့တရားအထုတ်တဲ့ကျွန်တော်ဆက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 ်ပြီးတ
Di ni tanya me, apa yang kat? Di aku senang section ni jono sa. Oh, di ni, oh jono ru wei ni tema. Sabi di maya di ni lupa ni apa lah siapa jono? Eh, dia ni apa maya di tong ya? Jono apa? Eh, okay. Dia guru jono di beri jangan jono kau nunggu ambil aku bawa. No, ada di. Oh, kenal ni roti kan bawa. Kaliu jono ini li jono dia jono. Rata mami suruh si malah si bila. Aku jono ruah witi bayu. Tena kama witi bayu. Ini cajam matengin. Aku jono ruah definition ni di pure wahara li di jono pure ni lah. Mana jono witi bayu tua mah judul pungsan mune. Dah overall pasal judul tiang lu jono tenja lah. Jono witi bayu tena kaca lu sih. Witi bayu nak kuwa we. Di pinsa dua ruah witi suruh jono mesi na nak kau. ชาโกมาพิเดหาเรื่องจันโอวิธีบ้านของเทมเอ่ยเพราะเสียไปเนี่ยประเดี๋ยวเรามโนดวารามาพิเดวิธีบ้านเนี่ยนี่นึกว่าดีกว่าเพราะเป็นสัตว์ดวารามาพิเดหาเรื่องนอบารีลาวดาอธิษฐานเรามาเราจันโอปัสสัญญุเนี่ยจันโอเป็นแบบนั้นแล้วเพราะมโนดวารามาวิธีมาสูรุชินโอเอริมากามาโซวารามโนดวารามาวิธีเนี่ยอัปนาโซวารัสละเสียดีอากูตันเนี่ยเสียกูบีรพิบอลาร์เนี่ยขามาเลยมโนดวารามาวิธีมาจันโอ ดีมโนดวารามาวิธีเด็กพิจารณ์ได้ดาริวเลยจันโอเดล่าเวลาเมื่อสิเนี่ยโกรันยีเนี่ยน้าเนี่ยโกรันจ้าเลยสุดเลยเป็นสัตว์ดวารามาเกิดเจ็ดที่พิจารณาเลยเป็นเนื้อวิธีอัดคุกน้าเสียมาพิจารณาเสียสุดละเสียกูบรอนพิจารณ์เลยจันโอกามาโซวาราสุดละจันโอรัวฮัลละมาดูอินดีเลสานี่เนี่ยสุดเลยเสียที่มาพิจารณาละกามาโซวาโนดวารามาพิจารณ์ให้เอร่าเรตินบีโรไอเยจีละก็อัปนาโซวาราสุดละจันโอรัวเอรีฮะก็ ซานิโอเปโลย่าลอยเลยไม่ได้เปโลย่าลอยเลยสว่าเอรีฮะก็ตีกับมันนี่แล้วจันโอซานยาเราเลยที่สิ่งนั้นมาซานิโอเปโลย่าเราเดบซานเปโลย่าตัวนี้เป็นทำไมซานเปโลย่าเรศรอดมาคว้าตีเลยเด็กขาดจ้ารอคุณเอสกับพี่นี่เรามีสุริยะจันโอว่าเราเป็นทำไมซานยาตัวมิสุคว้าสาธิตทามิสุตุงเอาพี่นี่เราเอาดีละมาเอาดีละสว่าตีตัวเอร่าจันโอดีมาซานยาเรนี่เดียวเลยจันโอดีมาอากงเตียงมาดีวิทย์เดี๋ยวต้องเยจีเดียวลูกจันโอพี่เราบ้านนี้แล้วซานเปโลย่าเลย กามาโนพิจารณ์ไปทำไมจันทร์ดูดิจันทร์ได้ยังจันทร์ดูยาวอะไรสุดเราเลยจันทร์ว่าเต็มไหมเอร่าดีพิจารณาจันทร์บีเอ็กข้าเจ้าเราออกมาโลกุตระมาจันทร์รู้กันเมกุตัวดับบันดีเมกุอุซาบีบีรู้ตัวดับบันดีเมกุเปโลจ้าตัวเลยสุดเราเลยเดี๋ยวนี้จันทร์ว่าเต็มไหมเอร่าบูรุษเองเมกุพิจารณาเมโซดเจนจ้าเนจเจนจ้าน้าส่งจันทร์ว่าตัวดับบ่ดีเส้นแล้วพี่ด้วยอ๋อ ทำไมไม่ใช่รู้จันโอรอารมณ์อ่ะตัวดาบันพิจารณาบ่เอ็ดดิโอรีเอ็ดดิโอรีเอ็ดดิโอรีเดียวกันแปลดีกันก็หัวเราะแล้วเอ็ดดิโอสกวัตตีด้วยฮะโอ้ไม่ใช่เลยสุดละดีรู้บ้านละสุดละไอ้รู้มาตีมาเอร่าอย่างดีเซ็กชันเต็งอุยจีรัลีเอร่าจันโอรีมา
Madi Magadu, Popolo Winsad, Nira the Mama Winsad, Amelie, Didi, General Yahana Pedati, but General Theory, which are not in Lomasro, and I did a tea, let it tie you, Kutia Ato de Kama, Imbedan, General Ataku Pura, the young General Witi Banyaro, or General Teko, let Yichibare, the Abidima, then you go by General Tenua, the General D section, and General Draga to get February, but the young General Sadigo, and where go Piba, the user, General General Swedish, General Abidima. Mazani wrote in our text with him. He disliked the area, Bamamishu. A good general, the Mamishu, who painted a slight delinga disra. General General T. Twin Bureau, or Lulegu Nale Basi Sura, say sitting on a general Dali Lupiro. Then there come a Emdan Luegu Dali, her Ali Jump General Nenera change you bureau, General Ali Lupi Taraba. Erda, which he bound Chongo Bureau, Lila, a bad sign pupil. Erda would in the edge of my paid happy baby, Erda Omayara Lulu, General T. Bridge and General Tapiro, General Paper. A good general dine properly sa maga number the acos and a paragraph the acos and a Bamabia made her a maid one in the foot and rope here omen. Eddie Halidia. The acos and a sir. ยานิจารย์สัมมะดิเอริเสียริอ่ะเลยดาจารย์เราจารย์อาจารย์มีโหสาวเนี่ยผัดพี่แล้วบลูบลูตีนเนาะเมียนมาเว้นาเล่มาเว้สุดแล้วเส้นเนี่ยไอ้เสียริฉะทะอะกูเนี่ยก็ดาริก็ชุบนะกูเอ้อล่ะนี่กูจารย์ว่าเสร็จพี่แล้วจารย์ว่าทีนี้ตั้วมาป่ะเออจารย์รู้อ่ะ 190 Eddie Haria, the definition of Nam 11 is set in the Lucian, Eddie Macare, Chalaban Lero. The Jan Wiji Banga, Tenesiale, Chalaban Lede, Tene, Jure, Chalaban Lera. Ero Alumapia, our general definition of Cartidija, General Jim Joroma. A Tampade sign is your line, Tampade Sanga, Manota Luc Cordelu, Sarima Jora, Dave. A general Aralinabu, deeply drama, Babsilo Manota Luc. ตันติรณะကိုကျွန်တော်မနောဝิญဉ္ဇန်တိမှာဘာဖြစ်လို့ထည့်ထားအဲ့ဒါကကျွန်တော်ကပဋ္ဌာန်းနေနေရှင်းရှင်းပြီးတော့ဒီမှာသွားလို့ရှိရင်အဲ့ဒီဟာလေးကိုလည်းနားလဲသွားနားလဲသွားရောပဋ္ဌာန်းဒီဝိသိပိုင်းကတိတ်ကိုလွယ်သွားတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ကဘယ်လိုလုပ်ထားလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ဝိသိစီကတော့ဒါလေးကတော့ကျွန်တော်ချက်ထားမယ်လीဒီနာဒါစပိုးဝင်အတိဒါဘဝင်ဘဝင်ကိုစလနာဘဝင်ကိုပိစေတာဒါဘ
အဲ့တော့သောတာဝဉ္ဇဉ်စိတ်ထဲလည်းရတယ်ကာနာဝဉ္ဇဉ်စိတ်ထဲရတော့စကုဝဉ္ဇဉ်စိတ်ကလေးဝယ်မှာစကုသောတာကာနာစိန်ဝကာယဆိုတာတွေကိုကျွန်တော်စကုလေးနဲ့ကျွန်တော် ပြေးစိတ်ဒီကျွန်တော်တို့မပြောသေးဘူးဒီအတိဒဘဝင်ဆိုလို့ရှင်ဘဝင်မှာကျွန်တော်သုံးပိုင်းပိုင်းနဲ့ဝိထိစိတ်မဖြစ်ခင်ဒါပြီးခဲ့တဲ့ဘက်ကကျွန်တော်မလာတဲ့လူနည်းနည်းပြောပြပြီးတော့ကက်ချာပြောင်းလို့အဲ့တော့ဘဝင်တစ်ခုမှာအတိဒဘဝင်ဝင်ကုစလနာဝင်ကုပိစိတဒါဘဝင်ပိုင်းဝိထိပိုင်းကြတော့အဲ့ဒီပင်စဒွါရဝိဇန်တရားယုံထိရဒါကျွန်တော်ဝိထိအဲ့တော့ ဒီပင်စဒွါရဝိဇန်နေပြီးတော့တရားယုံထိရဒါဝိထိပဲဒါပေမဲ့လို့ဒီသူ့ရဲ့အရှိမဝိထိမဖြစ်ခင်ကျွန်တော်တို့ဖြစ်လာတဲ့ဘဝင်စိတ်လေးတွေပါပါမယ်ဆိုရင်အဲ့ဒါဝိထိစိတ်အစဉ်လို့ကျွန်တော်ခေါ်ပါတယ်ဒီပါဆိုင်မျိုးကိုကျွန်တော်အရင်နားလည်အောင်လုပ်မယ်အဲ့တော့ဝိထိစိတ်ဆိုလို့ရှိရင်ပင်စဒွါရဝိဇန်နေတရားယုံထိရဒါဝိထိစိတ်ဒီဝိထိစိတ်မဖြစ်ခင်ကိုဖြစ်ပြတ်သွားတဲ့ အဲ့ဒီဟာတွေပါအကုန်ပေါင်းလိုက်လို့ရှိရင်ဒီဘက်ကနေဒီဘက်အဆုံးကိုကျွန်တော်တို့ကဝီတီစိတ်အစင်းလို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒါကျွန်တော်တို့19ခုရှိတယ်ပေါ့နောက်ပိုင်းလာမှာပေါ့ဝီတီစိတ်ဆိုလို့ရှိရင်အကျဉ်းအပြင်9ခုရှိတယ်အကျဉ်းအပြင် 14ခုရှိတယ်နောက်ပိုင်းမှာကျွန်တော်ဆက်တာ
Now to go to Tita Maka Eddie, which is a sema, which is a single pure change or a Tina Daga and the Rio Tibo. Eddie, a sema. Baby, you see, did the bear which you said did the bear have of me the little general like that, Cajor. Harry, second one out with them. All thought out with them, thought out Ghana saying, Diharia, a cool guy out, me there, hold up, General Sakuya, Nayan, Nakong, and Bazaka, Kuya. Eddie, the cool way to go, but that I your clue, Mira. Janet, but when they pinsad what I was and thumb, but they sent down here now, woke also, and I had the hour to me, and I knew which another bob on me, my time, I did. Babes or die, he did a whoop. Ero, Dinia, my second one at the cool way, but that I go me, Janadia, same my pit, same as my hardy, my pit out pure. Ero, through a general pure like that, hardy hour to me there. A gong long, along them are. Deep inside, where I was a machine, but I died. They got duello, Jane Haridi, Hario, Midelu, pure, the Chaklu, General Chivo, Ginilu, General Pio Yahi. Ero, which is a Saint Cool, Pure Romes, which is a Sura General Dio Sali, General Messiro Naru, Nakano Besato, Sura de Ga, which is a Saint Sura, the Egiraga, D. Haribo Mudibro, General Gama City, Pilla, Gama Vasra City. Ero, General City, say the Pilla, a diga. Naniaga, Eddie Messi, and Nay and Nakong, Besaka, Koe, Diharianni, Pilara, a good ship. Dihario Mudibura, a good ripida. Ero, but that I young Nayoga, General, look up in it. Damage and Rob Putus in the Pido, but that I young Nayo, my ball had it, say the Amiado, and General Agudu, say the Pit, the young General Agudu, say the Lila. Dari Melo, General D. I don't know about it, but that I young Nagu, or never a Joshi, a Tommy Rams, a good old Richard. Daddy Bobra Joshi on Loman Solution, so Mahego Saria, Daddy Bobra is a local dress, so thought up on the dragon and Nagani people, the Ashibus Raleigh, the Badada young Nayo. I go to repeat that at Davi, your Edison Dusa, Yeti, the El Pure General, any Badadang. Mayo, my pit is said to go. Miaswapia, Nale on General, Hoja Dwara, oh, Miaswapia, I'm a Hoja get with solution in it, Utania General Pedro. And yet the Moria and my bounce on what Lani Regidi, you're not what I catch her, Eddie, you bone to bone a cabrio, get use of Pio Zamabia, Beya, King Amiga, Lavadale, Beya, Jamona, Lavadale, Beya, Yarmiga, but you want my pure name, good. Miaswapia got all. Say to my. Pipiro, your honey, the heady, heady city, are Tama Zamuda Piari, the Mapoin, General Nalemam, who the young General Yasua Piago, General Jesu Roshin, Lupio Nidaga, Dario Nale on General Tim Pilato, Dia to the Kama, General Nale, Erotiari, Atuka de Cataro, Zani Yare, Medi Yare, the young Yasua Pia, General Tanrani, Swato Binane, Pogum, who look General Jesu Shin, Lucora, oh, Erotam Yasua Pia, Piojare, Hadu, General Ugliland, Yaro. That's why I have a little bit of a swing. We did say, oh, Malila can lose. A champion, a little blue sheet as well. Lila, who general Tiwabi, baby seed, the best say, the Hadia will be a best say, the but that I go, be there, or the cool where she did. Now we did say, so let TV, we did say, send a TV. Ero, we did say, the Pilavi solution, eh? Oh, a poso my general Chile de Cajaro, tea there, tin and mean a theater, or tea team in tea. ทีไล่เดทีเอสุเรเดิบเบกาอุปมาอะเพียงဒီမှာเยပလင်းလေးရှိတယ်ဒီเยပလင်းလေးကိုကျွန်တော်ကကြည့်လိုက်တဲ့အခါကျရင်ဒီเยပလင်းလေးဟာကျွန်တော်ရဲ့စိတ်အာယုံစိတ်စိတ်တည်းတည်းအာယုံနဲ့လာပြီးတော့စပြီးတော့ထိလိုက်တာပဲကျွန်တော်ဖတ်တာလို့ခေါ်တာပေါ့အဲ့ဒါလို့ထိလိုက်ပေမဲ့လို့တဲ့ပြောပြနေတဲ့တည်းပြစတိတိချင်းတကယ်တမ်းကြတော့ဒီเยပလင်းလေးဟာကျွန်တော်ရဲ့စကုထွားရမှာ ပုံရိပ်ကားတစ်ချက်ချင်းထင်တာမဟုတ်ဘူးတဲ့ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်စိတ်ထဲမှာကြည့်လိုက်တဲ့အခါချန်တန်းပြီးတော့မြင်တယ်လို့ပြောနေတာကကျွန်တော်တို့ကစိတ်တရားမြန်လွန်အားကြည့်လို့ကျွန်တော်တို့ဒီအချင်းကြားတာလေးကိုမသိလိုက်တာအဲ့တော့စတိတိချင်းကကျွန်တော်တို့ဝိထုနဲ့ကျွန်တော်ပသားနဲ့စပြီးတော့ထိတယ်အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်ဥပတိပင်နေနဲ့ကျွန်တော်ခေါ်မယ်ဥပတိပင်နဲ့ခေါ်တဲ့အခါကျတော့ဒီမှာဒါ presentation ဥပတ်ကထီးရပင်ဒါကိုနေ့ကျွန်တော်ပြောခဲ့တဲ့ထမ်းမှာဘာမှမရေးထားတဲ့စာအုပ်တွေစာအုပ်တွေစာအုပ်တိုင်းမှာပဲကျွန်တော်သင်တဲ့ဆရာတွေကိုယ်တိုင်ကိုယ်ကရောသူတို့ကဘာပြောလဲဆိုလို့ရှိရင်
Which you net, the Padara you net saying that to have your tea that chink amade, Bama, she would at the tea da lamp of the wood, tea da gardinia mana tea da. We want a quen, the Honea General Biolove, Saudi sharp, your patchy at Kajaroma, see the leader shadow, Piaji de Babe, do ye taraga, moho pood. Which you net saying that tea there, keep him at yoga baluma polis or yoga. Negwe at the Boschido, to a chain you there, the Mataku you there. Ubati Bele, Jubiroma, Hedinia Jaroma, Bonginka, Sakupadama, Tin Larry, Tid or Tid, eh? Erbema tea less Lucien, a tida boy, so dead, Bowen the Kue, Ubati Bema, Ubaniama Sabiro, Yone, Hadiana Sabi Tid, Bayuma Bomala. The Kutuare, Nakutuare, Ubati Ben, Jaduare, Jabiro, Dimasai, Poyetin, Eri Poyetino, D. Wenguslana, and Nine, Jim, a solution. Be get a Ubati Ben, Donguti, to a Jolongere, a take a set the canap chillo, to a Dida one, a Didasa, a dick. Dabed, a take look for a Dida. Saudi, Saudi. Diaudra, Dima Bama Matimu, Diani Sabiro tennis hoodo, Diamiro Mego Mesia Sida. Hopi, Kemaru Bione, a di dabu here, Dibaga, Wenguslan, Bama Labiro, Massimo Dima Labiro, Tina Tinello, Biolusin, Bapiro, a chingon cambiro, a di dabu in Udimatenia, Dan Lelulan, Milago, Lupirumia. A di dabu in Utera, Janga. Do not pass the bureau. Dear chain don't go, Joel Labino, my tenalo, do let tear, eh? Bowser, do my terrain, Dimasabio tea that tin, tea letting the tin at tenso. Babino daddy would turn it on there, not us, did one at this up. Erago, Gida Lina Sarro Pia, Top Yarrow, General Papu in a Saudi Rama, Gida Lina Sarro Pia, a so mingaro, General Date the Boja. The young General, Gida Lina Sarro Pia, a so mingo, General Dima Yipata. Ero. The Geram Yomasa, Ubamaj Matin, Abhidhamma Sari, Abhidhamma Saudi, and so on. General Ruha, Pyongyang, but two. The army is the Saudi Palavio. Ah, Shadan Wake, can I be around Mahode, who much and also, Mamma, General Tiagaro, Gida Lina Sharo, Pyai Bura, Lekan. Da, the Pawaja. Hobby, Ero General Gida Lina Sharo, Pyai, then Jaja Dango, General Sevi Lila, Kajaro, Eddie. Uba Tibin should have said the canna a chain lay, Gong Dwabi and Naujaroma, you got the Pivina, the Piv Segudana, Paul Arakam, Bekama Tinla Lesudo, Eddie Dinana Sura, Uba Tibin Suranema, Uba Sama to Sabio Tinla, Tinidome, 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 or Dina Jarma to a Sabi Tiroma. Ero Yoga Blotion to a Nigui lesson to the Piv, Dima do a long while, Baman people, Dima Sabio Tinare, Boy Tinare. Uba TV to Kutwale there, not a guy pitted, Ero, General, Boeing or General, man, not buying me by Charlie. Not buying by that door, but a ma di da Boeing, ma. A day got Jordan Waro, Pama, my bow, the material tea day, Tira Galeva, General, the Uba TV in Soro, Eddie Uba Niama Sabiro, General Padara Unet, Nalone tea. TV at Kajara, John Tenome. Teno Leve, General, da Boeing, you know. Bowen, who don't know Bowen Bang with Bjorn. Bowen Bjorn in a Kajaro, Wengu Selena, Dina Das or Wengu Selena, to a little Uba TV, eh? General. I say the good Kuma, General Amira, Pit de Tide Pietes Ro, General Tongu Dongo, President of the General T, Tide, Tide Piette. Okay, Ero Dinia Lima, T Masabido, Yoga, the PV Aroma Sabio, Tenare. ထင်းလာတဲ့အခါကျတော့ဘဝင်းတဘောကကျွန်တော်ညင်တဲ့တယ်လို့ပြောတယ်ဝိသိဖြစ်လာမယ်ဆိုသူကအကုန်လုံးဒီဘဝင်းအသွင်ရနေပြီးတော့ဝိသိစိတ်ကိုပြောင်းရမယ်ဆိုသူကလှုပ်ရှားပေးရပြောင်းပေးလှုပ်ရှားပေးရတာကျွန်တော်ဝိသိဒါဘဝင်းအဲ့တော့လှုပ်ရှားသွားတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒီဘက်မှာရှိတဲ့တိနာတာဆိုတာကိုဒီနှစ်ခုပေါင်းကိုအမှန်ကျွန်တော်ကဒါလှုပ်တဲ့ဘဝင်းနဲ့ ဒီဘက်ကညင်တဲ့နေတယ်ညင်တဲ့ပြီးတော့ဒီမှာဝီချီတွေမဖြစ်ခင်သူကနည်းနည်းလေးသူကညင်တဲ့နေတဲ့အသွင်တွေလှုပ်ရှားတဲ့သူကိုပြောင်းအောင်မှမလို့လှုပ်ရှားသွားတဲ့အကြောင်းမလို့အဲဒီနာတာဆိုတာကဝင်ကုဆလတာနဲ့ကျွန်တော်တို့ဝင်ကုဆလတာနဲ့ဝင်ကုပစ္စည်းတာကိုလှုပ်တဲ့ဘဝင်းလို့ကျွန်တော်အမှန်ခေါ်တာအမှန်အပိုင်းကနှစ်ခုပဲဒီမှာကကျွန်တော်တို့ထိတဲ့အတ္တဘဝင်းဒါလှုပ်တဲ့ဘဝင်
ဒီမှာလှုပ်နေတယ်လှုပ်နေတယ်လည်းမဖြစ်သေးဘူးသူကဝီချင်းစိတ်ကိုပြောင်းရမယ်ဆိုတော့သူ့ရဲ့ဘဝင်အစဉ်ကိုသူကဖြတ်ချပလိုက်ရမယ်သူငြိမ့်နေတာလေငြိမ့်ဒီဘက်ကိုပြောင်းမယ်ဆိုတော့ဒီလိုပဲသူကပြောင်းလာလို့မျိုးအသွင်ကလုံးဝပြောင်းရမယ်ဆိုတော့သူ့မှာငြိမ့်တဲ့နေအစဉ်ကိုသူကခက်တိကနေဆိုဖြတ်ချရမယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီလှုပ်တဲ့ဘဝင်ကိုပဲနှစ်ပိုင်းပိုင်းလိုက်တယ်
Takna Siaria. But a man looked at Wingo, Wingo Selena, Wingo Selena. Dudia looked at Wingo, Wingo Pisida. General Wingo. No. Wingo Pisida. I look for Jim, a gown lad. Namelia Quaver, or else no gown of a nose, but a man looked at Bowen, Dudia, and show me, or a better man looked at Wingo, Wingo Selena, Dudia, and the Wingo, Wingo Pisida. So demand Loki, not a Yodia demand for General Tenade, General, I imagine, Mr. Yoga, Betty on ten less, Wingo Selena, Wingo Pisida, Serenia, General Tenetia Yapwan. Ten be a Kajarama, second theater. In a me only theme, not be Roma. โอ้ยตีล่ะดาล่ะกูจังว่าดีอสิ้นก็ยอกยอกนี่รอดีนครมาจังรู้วงกุสลนะวงกุพิเศษอ่ะไอ้ล่ะนี่กูจังว่ามาเปาะกินคุณน่ะธรรมมิสุรสาธรรมละชื่อดิอติดาบวนสรบาเอาเปาะล่ะเลยสรอติดาบวนสรอติตาสรอติกูเปาะล่ะอติกูเปาะล่ะสรลွန်ตัวแกบ่พี่แกจะดาจุนน่ะจังรู้ชินทาพี่พี่สาอะมะสุมาเด้ อายุเนี่ยปตาดาတို့သူတို့ရေးတဲ့အတိုင်းကျွန်တော်လိုက်ပြီးတော့ရေးထားတယ်အာယုန်เนี่ยပตาดาတွေမထိခိုက်မတိုက်ဆိုင်မထင်သေးပြီးချိုးပြောက်သွားတော့ဘဝင်ဖြစ်သွားကြအတိတာဘုံကြီးဤဆိုတော့မထိလည်းမထိဘူးမတိုက်လည်းမတိုက်ဘူးမထင်လည်းမထင်သေးဘူးဆိုတော့ तू เนี่ยဘာဆိုင်လို့လဲအဲ့တော့အตาလေးတိုင်မြုပ်ထားလိုက်ပါလားဘာဖြစ်လို့ဒါကိုအတိတာဘုံထည့်ရတာလဲအဲ့ဒီမေကုံမဲလဲတဲ့ခါကျတော့သူဖျက်တော့ခ
Pitari. Disa Ugado, General Ote Hoden, Gas, the Tirana Machino, General Isaac, Napatoma, General Edisau, Pedro, Pure Lida, Basso, Kualeva, and you know what, then like it, Eddie, say I did then like it. D Hago, General the Bow, Major. A day, Mamsi, Wago, let me eat it. Below him out the bomb upon him. Mati lemati, Matai lemati, Matinians of Papi, or Dima Labio, the Atida, when you show your ten year at it. A more poor, a cheater leader, Sharapia, below ye harlesser. Are you never that, Daru, sudden, tick, tick, I mean, door, a dee double way yet. Uba, I come at Savi, tick canap, boon canap, bring canap, who door, sit the canap, the coolon, jaw long, dwadi, a tea, Yodiado, eat, nick with mucha, I own the patada, your grain, a dee double went the cool long night, long on my timber. Snowball wimps it up when goose the lena, Uba come as side way, Uba come as side way, Yogi Padara and Savi, Tina Baby, Eraga, Eminent Dava, so Mamma Lo, Genoa, Era Lu, Genoa, Doma Missilu, Ogozi General. General Rudy Martinet, we did say, Cindy, the Mamisilu Saudi Padre Kama, Nenelli Queni Valley, that would General Jubilo Piotra, General Rafalo Daro, the Tida Lida Saropia. ပြောတာကတဘာဝကြလို့ကျွန်တော်ဒီပုံစံတိုင်းတည်းပဲကျွန်တော်ဖလိုချကိုလုပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်သင်ပါတယ်အဲ့တော့ဝင်ကုဆလနာဆိုတာလုပ်ပေါ်ရင်နဲ့နှစ်မျိုးရှိပါတယ်တာကျွန်တော်ပြောလိုက်ပြီးဝင်ကုဆလနာပထမဘဝင်ဒုတိယဘဝင်ကိုဝင်ကုပစ္စေဒဟုတ်ပြီဘာဖြစ်လို့ဝင်ကုပစ္စေဒဆလနာကိုလည်းကျွန်တော်ရှင်းအောင်မယ်ဝင်ကုပစ္စေဒကိုရင်ရှင်းလိုက်အဲ့ဒါလေးကကောင်းတယ်အဲ့တော့ဝင်က
me solution bawa ne inga oh huni ale jono pyo bi bi pyo ube seda dilo la de po ero pali de lo jono che de khan ma wen ku pi seda bwin ni yat twa de lo gao ne ma che lo shi yin era ne yet thoe ne me twa de jono lo sa che de ni ya ne ne a ti sait de ja ro cha bwin ku pi seda ba phi lo bwin ku pi seda lo kho ya da le o khle le ni saka sa de ne kha ja lo huni ya jono phoe phoe yi mi lo shin I'm alone there. Why? Do I meet it? I'm alone there. Why? Why should I do teaching? Clearly, I do it. Oh, no, good. What? Then,
ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့ကခလေးလေးတွေအတိုင်းပဲဘဝင်ကိုပြစ်စေတာရက်သွားတဲ့ဘဝင်ဒီမှာနေကျွန်တော်မနေဘူးဘာဖြစ်လို့ဘဝင်ကိုပြစ်စေတာခေါ်ရတာလဲဆိုတော့ပုတ်တွေခွဲလိုက်တဲ့ခါမှာဘဝင်ဘဝင်ကနေကျွန်တော်တို့ဥပ္ပစ္စေတာအဲဒီမှာထပ်ပြီးတော့ဘဝင်ကောက်ပြောမယ်ရှင်ဘဝနေအင်္ဂါဘဝဆိုတာဖြစ်နေတာအင်္ဂါဆိုအစိပ်ပိုင်းကျွန်တော်တို့ဘဝမှာမအိမ်မွေးတွေကသေတဲ့အ
ဒီပတာနာယုတ်ဒီမှာပေါ်နေတဲ့ဝိတိစိတ်အမျိုးအစားပေါင်းမြောင်များစွာနဲ့ဘဝင်ကနေဒီအစိတ်ပိုင်းတွေရောရှက်ပြီးတော့ဖြစ်နေလို့ကျွန်တော်ဘဝင်ကလို့ခေါ်လိုက်တာဟုတ်ဆိုတော့ကျွန်တော်နေတဲ့ဘောပေါက်သွားတယ်။အော်ဒါဆိုတော့တဘာဝကြပါတယ်။ဘဝမှာဖြစ်နေတာစိတ်တရားအမျိုးမျိုးစားစားဒီလိုအင်္ဂါအစိတ်အပိုင်းအစိတ်အစိတ်အစိတ်တော့စားတယ်မှာရေးထားတာအစိတ်အစိတ်အစိတ်တော့စိတ်တွေနဲ့
bida. Jono rap yo yo ni jare. Oh du dia. Hala. Oh daru kami te dua. Hey ube se te ka kan tai dua da bo. Bo ma de ka re. Le mian dua re le mian pia cha bi te wa re. Oh ngeng ngeng li ne no. Mei ma de kli ni chang ge re. Ube se te ka bo. Ube se da su da. Yo die pia cha lai da. General at the dam, the Lao Shiran Yama, the Lao Niamesa, a chong to Kuku chong, bigger at day one, no lager, a kudu, a kudu, gani, a chubu, yasin dwarf, a chain mohop, and a thega, you did yasin dwarf, and Ubisitaga can look for. The Novan General Gani, the Negma Palam. Ubisitagasa, you did a chachan like Dago, Ubisitaga Koro. Boingu dina ku pawne de kama boinga ne ubisena ba di uliya di ba gun da bro boingu pisida so phit ma boingu pisida so da ga ai di boin a sin ko yau ti ye phat cha lai lo tu jano ra boingu pisida lo kho lai lao jano da bo ba hob bi boingu pisida so ti la ai ro ne ne li jano ro ko wa li that bi lo shin ya boingu pisida wo ti wa bi so ro salana so da le wo le jano shin ya Hello, David. Did you see Paul? Error general Pioina, I'm a Buddha Dalin, General Bonibo, Abhidhamma, everything out of Pinsia Gone, now Bali, Sigalone, the Gone Man, and a sweat war, General Bali, Tetale, so. Eddie, Salah Patalu, Salon Piedwayen, the choice out in my Salah de Lalu, Eraga, Young Boga Haven, and Young Bingo, General de Piaga Machida, Young Bingo, General Salah Pata, Young Bingo, Lubain in a coin, both in Young Valen Young Bingo. Dago English literature and a companion tree. Any aliment on your bachelor. Babylo, Benyan tree, look, Pilalis, Yasmin Lu, Georgian, eh? Not who are Duga, botanical name, Latin name, no comments in Yong Bingo, Ficus religiosa, look, Corde, Dabu Dali. The Dalidia, Honindia Kaya, Bidima, you met in Pinny Masul. Rosala Pata Suraga, to a Benyan tree, look, Coranga, General. Galabi Mali, Hindu Riga Gondere Miaro, Gondere Go, Benia Lukoi, Galazaganes, Benia, Benia, Eraga, Gonde, Trader, Benia. A good idea, Portigima, Portuguese Gama, Trader Udra, Benian Lukoi, Portuguese and Portuguese Garden, Benian's Raga, Gonde, Merchant, Trader, Hode, Ero, do a Yaswinga. A doga me let lama, Eddie, Europe Galuria, Obega Asia, Totobro, to Congueto, Tamone, to Ajara Kama, General the Passion Wave, the Niama, Mule, to Pioromapio, Eddie Mule, the Mule, to set the most English salad at Kajo. Can say my Zedi to push it, General Miasovia, General Bodava, Zedi to push it. Eddie Anama, a pain to win she. Achieve. Eri ben yu tuan, oh di zedi le ne apa? Nau demi yau le, zedi le nama yang wen wen tuan. Nau demi yau le, tu tuan ni rata tuan,
ဘာဖြစ်လို့ဒီဇေဒီရဲ့အနောက်မှာဒီအပင်တပင်ကိုဆွံ့ရနေရတာလဲလို့သူကလည်းစူးစမ်းလာဆိုတော့ငါတို့ထင်တာကဒါသူတို့ရဲ့ဒါဘာသာရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လောက်ထားတဲ့ဒါအထိမ်းအမှတ်တစ်ခုဇေဒီရဒီဘာသာရေးနဲ့အထိမ်းအမှတ်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့စိုက်ထားတဲ့အပင်ပုတ်လို့အဲဒီဟာကိုနာမည်ပေးတဲ့အခါကျတော့ကျွန်တော်က religiosa ဆိုတာဖြစ်တယ်။religion နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒီအပင်ကိုညောင်ပင်ကိုသူကဘော်တနီကယ်နိမ်းနဲ့ခေါ်မှာဆိုဖစ်ကတ်ဆိုတာကကျွန်တော်ဖစ်အပင်အမျိုးအစားမလို့အဲ့တော့နာမည်ပင်အမျိုးအစားကိုပေးတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့အမျိုးအစားဘာကြောင့်ခေါ်ရတယ်ဆိုတာကိုလည်းကျွန်တော်ပြောတယ်လေဒါကျွန်တော်ကခေါ်နေရိုးစ်နင်းစီပန်းနင်းဆိုတာကျွန်တော်လူဘိန်းတွေခေါ်နေတာဘော်တနီကယ်နိမ်းနဲ့ကျူဂါဒန်တွားရင်
ဝင်ခုပစ္စေတာဟုတ်တယ်မနောဒွါရမခေါ်တာသူ့ရဲ့အနောက်မှာဘဝင်မရှိတယ်ဝိတိစိတ်မဖြစ်ဘူးဝင်ခုစ
ပစ္စည်းဒါကြတော့သူ့ရဲ့အနောက်မှာသူကဝင်တာလဲလက်ခံတယ်ထွက်တာလဲဖြစ်တယ်သူ့ရဲ့အနောက်မှာဓွာရဝိထိစိတ်ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်သူ့ကိုယ်ပဲဓွာရလို့ခေါ်တာဒါပြင်ဘာဖြစ်လို့မနှောလို့ခေါ်တာမနှောဆိုတာကဓမ္မမိတ်ဆွေတို့ကကျွန်တော်ပြန်ကြည့်မယ်ဆိုရင်လေဟာရယဝိထုကိုမှီတဲ့ဟာကဘယ်ထိအောင်မှီလဲဆိုရင်ဟာရယဝိထုကအကုန်လုံးဟာရယဝိထု except ဒီစကုဒွါရလေးပဲဒါရမှီရဲဆိုတော့အကုန်လုံးမှာဒီဝိသိစင်မှာရှိတဲ့စိတ်ကုသမြအကုန်လုံးကဟာရယဝိထုကိုမှီတယ်ကျွန်တော်တို့ except ပဒါရယုတ်ဒီစကုတို့သောတာတို့ကာနာတို့ဇီဝတို့ကာယတို့ကလွဲလို့ရှိရင်တော့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ကဒီဝါလဲဟာရယဝိထုကိုမှီတယ်သူဝါလဲဟာရယဝိထုကိုမှီတယ်ဒီဘဝင်ကုဆယ်လက်ကြသူ့ရဲ့အနောက်မှာဒွါရစိတ်တွေကိုဖြစ်စေနိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်သူ့ကိုကျွန်တော်တို့က ဒွါရလို့ခေါ်တယ်ဒီမှာဒွါရလို့မခေါ်ဘာဖြစ်လို့မနှောလို့ခေါ်ရလဲဆိုတော့ဟာရယဝိထုကိုမှီနေတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီမှာအဲ့တော့ဘဝင်ကုပစ္စေတဝမနှောလို့ဘာကြောင့်ခေါ်လဲဟာရယဝိထုကိုမှီလို့ခေါ်တယ်ဘာဖြစ်လို့ဒွါရလို့ခေါ်လဲသူ့ရဲ့အနောက်မှာဝိထိစိတ်ကိုဖြစ်စေနိုင်တဲ့အာယီအသွေးရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်ဘဝင်ကုပစ္စေတတခုတည်းဟူတာမနှောဒွါရလို့ခေါ်ပါတယ်ဒီလိုကျွန်တော်
ဝင်ခုပစ္စေတာခံနေတဲ့အတွက်ကြောင့်သူ့ကြတော့ကျွန်တော်ဓွာရလို့မခေါ်တော့ဘူးဘဝင်ပဲခေါ်လိုက်တယ်။ဒါလည်းထုံနည်း၎င်းပဲ။အဲ့တော့ဝင်ခုပစ္စေတာဆိုတာမနောဓွာရလို့ခေါ်တယ်။ဘာဖြစ်လို့မနောလို့ခေါ်လဲ။ဟာရယာဝိတုမီလို့မနောလို့ခေါ်ပါလေ။ဘာဖြစ်လို့ဓွာရလို့ခေါ်လဲ။သူ့မှာဝင်နာနဲ့ထွက်တာမှာဒီအထွက်မှာသူ့ရဲ့အနောက်မှာကဲ့ရဲ့ဝိတိစိတ်ကိုဖြစ်စေနိုင်တဲ
ตัวเป้าท้ายเนาะไอ้ห่าတော့ตัวเป้ากูเป้ามาเนี่ยอํานาจอเย็นชื่อแต่บ้าจ้าตัวป่วนกูเปิ้ลชื่อดาတော့ขอบาดเลยสรแล้วนี่อ่าจังเราดีจောက်ตัวไปเฉยๆเสียกูจะฉอกปินซ่าวิญญาณดำไม่ผิดๆไม่ผิดมีเดป่วนนี่หลุดออกมาเลยล่ะดิอ่าจောက်เดป่วนนี่บ่ตัวละใส่ไม่ผิดเนี่ยบาพี่โหลออกมาเลยสอตัวนี้มาเยี้ยทาแล้วจังเราไปมา ပင်စဝิญญနာဓမ္မဖြစ်ဖြစ်ဘဝင်ရလှုပ်ပါဆိုပြောကျင်တာကညီမဲ့လူတွေကနေဦးခင်ဗျာရေပလင်းလေးကိုကြည့်လိုက်တယ်ရေပလင်းလေးကိုကြည့်လိုက်တော့ဒီမှာပတာရယုတ်ကဒီမှာလာပြီးတော့ဖြစ်တာဒီမှာကျွန်တော်တို့ကစိတ်ဖြစ်မှာဒါဒီမှာတဘောကဒါဖြစ်ရင်ဘာဖြစ်လို့ဟိုဘက်ကဘဝင်နေနဲ့ဆိုင်တယ်လဲပင်စတော်ရဝင်စံစကုဝิญญင်ဒီမှာပတာရယုတ်တွေနဲ့တူးနဲ့နင်းနင်းနာ လောက်ပါလားဘာလို့ဒါတွေလာပြီးတော့ထည့်နေရတယ်လို့မေးမယ်မေးတဲ့အခါကျတော့အဲ့ဒါဖြေရမှာပင်စဝิญญနာတမဖြစ်ပြီဒီမှာလေကျွန်တော်ပင်စဝิญญနာတဆိုတော့ဓမ္မမေဆိုတော့ဟာရီဟာလေးကိုအရှိမှာတော့အဲ့ဒီပုံလေးကိုအမြဲတမ်းခြားတယ်ကျွန်တော်ကတော့သူကစလိုက်တွေတွားနေတဲ့အခါကျတော့ဓမ္မမေဆိုလို့ရှိမှာအဲ့ဒါလေးရှိမယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါလေးထပ်ဒီပင်စဝิญญနာစကုဝิญญနာတဘောတာဒါပင်စဝิญญနာဆိုတာက
Di jenaruh seku, di mana jenaruh ada seku menyendal, di jenaruh biola itu kena luaran luaran seitem aga. Di mana jenaruh sekali lapis dia lutena, mahoku. Sehingga di mana pida mahu, mesika apinya outside image ko lekhan lagi dia terboleh be. Seku menyendal di pida ada tiwara agunua, hari aku cuci. Tapi yang jenaruh hari aku cuci biola itu cuci. Ero seku pada dasar mahabu lebau menyari. Abu Lebah mili, tapi melu tua segu tidak tidak ka aku ni lu de tidak de hari aku tu aku ni, tetapi hari aku tu aku lama mili surah ka aku lama mili hari aku tu ramai sih di melu apa mati ramu kalau melu mati ni de segu ni nak aku melu mati de sur lu di itu ka aku bersih sih ada tua dua de tewar de tewar aku di luma mesi ala sih de tu mah oh nak ala sih de tu dia di luar sih mah mesi Islam dia lagi ni kalau hello tua piala di tiada lu paham dia, pada tu hari awal tu aja tu aduh. Jauh tiada sura ga. Saya tu punya dah, mesti macam dia tiada, nama dia tiada, nak kau mah, siapa kau mah dia tiada dia. Di padahal ya gua mido nyalai be, dekat tiada hari awal tu. Dah jauh malu, hari awal. Saya tu punya ni gua,
Which is who are labour tigger, iron boring, the pine at Tama, Haria, which were the Haritwevi Pala. Tell General Pio Nijara. Natalina Gonga, the kind of guy on Lana, I do she, General Say they said that they don't. Dima, say Ness said that they blew up a yin pit by the lair, which are not your two webshed and Puria. Say Ganero, I am Pime, said that they make an assao, Nana, Pia Kajara, me, a yakli, or Dilu Biolumia. Said the thing, I never lagging at you, Dimiro, my yakli, ten time, and now I'm Nega Lana, Dilumia. Nega, Gang woman, Lana, and even a sin is your gang in it, the piano at the same time appear at the Lord. Sago Winyan Daga, I yawned to go Chila Lu, Dima Sago Winyan, she the Lu, so be Melu. Had you out to it, the piano at a pier. เออเมียเมียกูอ่ะบาผิดลูกสักกุวิญญาณมาผิดนี่ล่ะหาเดียวทั่วบ่าวนๆพี่รอชั่วตาเลยเนี่ยเมียนี่ล่ะสักกุปตาดากะแลมหาบุตรเลบ่าวมียะเลยหอดเลยดาจีเลบ่าปะทวีติซออบวายอมีพี่รอปตาดายุสระผิดล่ะหาเดียกะแลเวดีท้ายเมย์สรอกงโลอ่ะมียะมียะตูนี่จ้ะเออมหาบุตรเลบ่าวก็เลยสักกุปตาดามียะเลยหาเดียกะแลมียะเลย อายุเนี่ยปตาดาโรสับพี่รอที่ไก่มีได้อาคาที่ดาบวนอุบกะดีดีหาเนี่ยดิบาเด้ตะไผ่เนี่ยแท้ไปหล่อว่ะบาพี่รอหล่อว่ะแลลูกกูอ่ะมีได้อาคาจ้ะรอผีได้กูอ่ะบ่รู้ผีแลสุรุษิญจนเราโอซีนี่ได้ชื่อเลยโอซีนี่ได้ชื่อတော့ตะชู่โอซีอ่ะดิเบ้มาจนเราตีนยานเนี่ยพุ่งหน้าได้ซีเมนเนี่ยเปลี่ยนชื่อได้นอกตะเบ้มาละชื่อเอ้อรู้ซีมาเด้ดิเบ้มาจิงกองนี้ก่อนหน้านี่ได้สุบาดอ ဒီဘက်ကစီမံဒီဘက်ကိုဒိန်းဆိုနှိပ်ချလိုက်ရင်ဟိုဘက်ကရင်ကောင်နဲ့ချက်ချင်းပြီးတော့ထပြေးတယ်အဲ့တော့စီမျက်နှာပြင်တစ်ခုကဒီစီကိုလှုပ်ထားတဲ့အိမ်ကြီးကိုမှီထားတော့မှီထားတယ်တူးနေတယ်ဟောဒီဘက်မှာရိုက်ခတ်လိုက်တာနဲ့သူကရိုက်ခတ်လိုက်တဲ့ vibration ကဒီဘက်ကစီမျက်နှာပြင်ကိုလာပြီးတော့တပြိုင်နက်တည်းမှာထိပါတယ်ဒါကြောင့်မို့ဒီဘက်မှာရှိတဲ့ရင်ကောင်တို့ဘာလို့ဆိုထပြေးတယ်အဲ့တော့ဖြေးတဲ့လူကအဲ့ဒါကြောင့်မလို့ဟာရယဝိထုကလည်းပဲမဟာပုဂ္ဂိုလ် ပြရတယ်ပတာရယုကလည်းမဟာပုဂ္ဂိုလ်မြင်ရတော့သူတို့ကစီမင်းနဲ့ပြင်တဲ့ဖက်လို့ဖြစ်နေပါတယ်တဲ့ဒါကြောင့်မလို့စက်ခုကိုအာယုံကလာတိုက်တဲ့အခါမှာဟာရယဝိတုဒီ at the same time ဟာဒီမဟာဘုဒီလေးပါးကိုအကုန်အတူတူမှီရတဲ့ကြောင့်စီမင်းနဲ့ပြန်လို့ပဲတဲ့ဒီမှာကယုတ်မှလာပြီးတော့အာယုံကထိတော်ညာလည်းပဲဟာရယကလည်းတခါတည်းပါဝင်ပြီးတော့လှုပ်ရှားပါတယ်ဆိုတော့သူကဒီလိုဖြေထားတယ်လေအဲ့ဒါလေးကိုကျွန်တော်ပြောပြချင်ပြန်စားတော်ရဝေဆန်းတဲ့တံပတိဆန်းကိုတဲ့မနောဒတ်လို့ခေါ်တယ်ဒီမှာလေအဲ့တော့ကျွန်တော်ကတဖြည်းဖြည်းဒီဝိထိစိတ်အစင် ဘာကြောင့်ဒီလိုတွေခေါ်ရလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အတိပ္ပယ်ဒီကိုကျွန်တော်အရင်နားလည်အောင်လုပ်မယ်နောက်ပြီးတော့မှကျွန်တော်ကဝိထိစိတ်ကိုသွားမှာအဲ့တော့ပင်စဒွါရဝေဆင်းစက္ခုဝေဉ္ဇံတံပတိဆိုင်ပင်စဒွါရဝေဆင်းနဲ့တံပတိဆိုင်ကိုကျွန်တော်တို့ကမနောဒါလို့ခေါ်တယ်မနောဒါဒီနှစ်ခုပေါင်းဒါကြောင့်မလို့မနောဒါမှာသုံးပါးရှိပါတယ် ကျွန်တော်တို့ဥပိ္ပခာတဲ့ကိုပင်စဒွါရဝေဆန်းတက်ခုတံပတိဆိုင်ရဒွေဒီမှာရှိတယ်အဲ့တော့ဓမ္မမေရှိရောဒီချက်ကိုတော့မေးမိသွားလို့ကတော့နောက်ပိုင်းမှာကြားလေးကြားလေးကျွန်တော်တို့ကရှင်ညွန်နဲ့နှစ်တယ်လို့ပြောပြောင်းကျွန်တော်ဒီချက်ကတိတ်ကိုအရေးကြီးပါတယ်ဒီမှာရှိတဲ့ဟာတွေကိုကအကုန်လုံးသိနေရမယ်ဘာပြောလိုက်တိုင်းနဲ့ဆိုဘယ်နေရာကိုငါပြောနေလဲဘယ်နေရာကိုငါဆိုနေစတာသိရမယ်လေအဲ့
ဒီမှာရှိနေတဲ့ရုပ်ဝိထုတွေမှာဖြစ်တဲ့စိတ်တိုင်းစိတ်တိုင်းပိစ္ဆဒရာဆိုကျွန်တော်တို့ဒီဟာပဒါရယုံငါကိုဖြစ်တိုင်းဖြစ်တိုင်းဒီမနောတက်ကအမြဲပါရမနောတက်ပါပြီဆိုရင်ဒီမနောတက်ကိုသိရဆိုရလဲမနောလို့ပြောရတာဟာရယပါပိဒါလေးအဲ့တော့ကျွန်တော်ကဒီမှာရှိနေတဲ့ရုပ်ဝိထုတွေမှာဖြစ်တဲ့စိတ်တွေဒီနှလုံးကနေပြီးတော့ဦးစီးပြီးတော့ဖြစ်သွားတာဒါမနောတက်လို့ခေါ်ပါပြီလို့မနောတက
ဒီမှာတံပတိဆိုင်ကိုမနောဒလို့ခေါ်တယ်။အခုကျွန်တော်သိပြီနော်ဒီမှာလာပြီတဖြည်းဖြည်းဒီနာဒမှာဝင်ကုပစ္စေဒါကိုကျွန်တော်မနောဒွာရာဘာကြောင့်ခေါ်ရလဲဆိုတော့တိဝါပြီကျွန်တော်ပင်စဒွာရာဝင်စားနေဥတံပတိဆိုင်ကိုဘာဖြစ်လို့မနောဒလို့ခေါ်တာလဲ
တော့တန်တိယရဏကြတော့မနောဝิญဉ္ဇတ်လို့ခေါ်တာလေတဲ့ဒါတော့သူကမေးထားတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ကဘယ်လိုပြောရမလဲဆိုတော့ရှင်းပုံရှင်းနေရလေကျွန်တော်အာရယဝိထုတွေမိတာတွေစုံစုံကျွန်တော်ပြောထားခဲ့တော့ခုနကကျွန်တော်ပြောခဲ့တဲ့သက္ခုဝิญဉ္ဇဲသောတာသက္ခုသောတာကာဏဆိုဒါတွေကပတာဒယုတ်ကိုမိတာကြံတဲ့ဟာတွေဒီအကုန်လုံးဟာတရားကိုမိတော့ဒီမှာကကျွန်တော်ကပတာဒယုတ်ဒါတွေကဟာတရားယုတ်ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဟဲဒီဝင်ကုပစ္စေတာနဲ့ပင်စဒွါရဝေဇန်ကမိယာဝိထုဟာတူတယ်ဟာတရားဝိထုမိယာဝိထုတူတယ်တူတော့တောင်ကျွန်တော်ရေးထားတယ်မိယာဝိထုတူတယ်ဒီအကုန်းလေးကအနန္တရပစ္စည်းနဲ့ကျွန်တော်ကယေရှုပြုတာသူကနေသူ့ကိုလက်ဆင့်ကမ်းလိုက်တာအဲ့တော့မိယာဝိထုဟာတူတယ်ဟုတ်ပြီပင်စဒွါရဝေဇန်ကနေပြီးတော့သကုဝิญဉ်ကြည့်မယ်ဆိုရင်ပင်စဒွါရဝေဇန်ကဟာတရားကိုပြီးတယ်သက္ကုဒွါရကသက္ကုပတာရောက်ပြီတဲ့မိယာကမတူဒါကြောင့်မလို့ပစ္စဒွါရဝိဇာကနေပြီးသက္ကုမညို့သွားတဲ့ကျေးဇူးပြတဲ့ခါမှာမိယာကမတူတက္ခာသက္ကုဒွါရမှာဖြစ်တဲ့စိတ်ကတံပရိရှောင်းကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်သက္ကုဒွါရကပတာရောက်ပြီတဲ့ဟာရီပဲခြံနာရီဟာရီဆိုတော့ဒီသက္ကုဒွါရကနေပြီးဟိုဘက်ကိုအနန္တရပစ္စည်းနဲ့ကျေးဇူးပြတဲ့ခါမှာလေဒီပစ္စည်းတစ်ခုကမတူပါဘူးတဲ့ဟောကျွန်တော်သိပါတာဒါဟိုဒီ check ကလေးကိုကြည့်ပုံကြည့်နေလေးကိုကျွန်တော်အရင်ပြောပြတာလေအဲ့မတူဘူးတဲ့မတူတဲ့အခါကျတော့ဘာဖြစ်လို့မနောတတ်လို့ခေါ်ရတယ်လဲဆိုရင်ရှေ့စိတ်နဲ့နောက်စိတ်တို့ရဲ့မိယာဝိထုကအမျိုးမတူပဲနဲ့ကျေးဇူးပြုခြင်းခံရမယ်ဆိုရင်မနောတတ်လို့ခေါ်တယ်ဆိုလိုတဲ့သဘောကဒီစိတ်တစ်ခုကိုကြည့်ရင်သူ့ရဲ့ရှေ့ရစိတ်ကိုလည်းကြည့်ရမယ်နောက်ကစိတ်ကိုလည်းကြည့်ရမယ်ရှေ့ရစိတ်ကိုကြည့်မယ်ဒီပြင်စဒွါရဝိစာကြည့်မယ်ဆိုသူ့ရဲ့ရှေ့ရစိတ်ကဝင်ကုပိစေတ္တီကျွန်တော်ဟာတရားဝိထုကိုမိတယ်ဒီမှာကပဒါဒါကိုမိတယ်သူ့ရဲ့အနောက်ကအဲ့တော့မိတဲ့ဝိထုကမတူဘူးအမျိုးမတူဘူးအမျိုးမတူတဲ့ကြောင့်ရှေ့စိတ်နဲ့နောက်စိတ်တို့ကမိယာဝိထုအမျိုးမတူဘူးဆိုရင်တဲ့အဲ့ဒီစိတ်ကိုမနောတတ်လို့ခေါ်လိုက်ပါတဲ့ဒါကြောင့်မနောတတ်လို့ခေါ်ရတယ်ဒီချက်ကိုမြင်တော့မှသဘောပေါက်တယ်အစားကျွန်တော်လည်းဟာဒါဒီမမြင်တော့ကိုယ့်အကူမဆွဲခင်တော့ဘာမှအောင်နားမလဲဘာဖြစ်လို့မနောတတ်ခေါ်ရတာလဲအခုတော့ဒါလေးကိုယ့်အကူဆွဲကြည့်လိုက်တဲ့ခါကျတော့ဒီမှာပေါ်လာပြီဒီမှာကဒါကဟာတရားဝိထုဒါအဲ့တော့ပင်စဒွါရဝိဇန်အနေကနေကြည့်မယ်ဆိုရင်သူ့ရဲ့ရှေ့မှာရှိတဲ့ဝင်ကုပစ္စေတ္တီဟာတရားဝိထုကိုမြင်သူ့ရဲ့အနောက်မှာရှိတဲ့သက္ကုဒွါရတိပတာတော့မြင်တော့ကြောင့်အမျိုးမတူတဲ့ဟာမှုလို့ရှေ့စိတ်နဲ့နောက်စိတ်တွေမိယာဝိထုအမျိုးမတူဆိုရင်အဲ့ဒီဟာကိုမနောတတ်လို့ခေါ်လိုက်ပါတဲ့သဘောပေါက်သွားပြီပင်စဒွါရဝိဇန်တော့ဟုတ်ပါတယ်ခင်ဗျားပြောလို့ဟာတရားနဲ့မတူပါဘူးဒါပေမဲ့သက္ကုဒီဘက်ကတံပတိဆိုင်ကိုကြည့်တယ်တံပတိဆိုင်ကဟာရယဝိထုကိုမိတာဒီမှာအဝါလေသူ့ရဲ့အရှိကသက္ကုပတာရဆိုအမျိုးကမတူပြန်ဘူးဒီကောင်ကပတာရကိုမိတယ်ဒီဟာကနောက်ကဟာကဟာရယဆိုအမျိုးမတူတဲ့ဟာဖြစ်ပြန်တော့သူ့ကိုလည်းမနောဒတ်လို့ခေါ်လိုက်တာဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကသိသွားပြီဘာဖြစ်လို့ပင်စဒွါရဝိဇန်နဲ့တံပတိဆိုင်ကိုမနောဒတ်လို့ခေါ်ရလဲဆိုရင်သူ့ရဲ့အရှိနဲ့နောက်ကမိတဲ့ဝိထုတွေရဲ့တဘောတဘာဝမတူတဲ့အတွက်ကြောင့်ဖြစ်လို့ကျွန်တော်တို့ကပင်စဒွါရဝေဇန်နဲ့တံပတိဆိုင်ကိုမနောတတ်လို့ခေါ်ပါတယ်တဲ့ဟုတ်ပြီသက္ကုဝิญဉာဏ်ကဒါလေးထားတယ်ဒါလေးအရင်ရှင်းလိုက်ဘာဖြစ်လို့မနောဝิญဉာဏ်တတ်လို့ခေါ်ရတာမနောဝิญဉာဏ်တတ်ကိုခေါ်တဲ့အခါကျတော့တန်တိရဏကိုကျွန်တော်ကြည့်သူ့ရဲ့အရှိမရှိတဲ့တံပတိဆိုင်သူ့ရဲ့နောက်မှာဝုတ်ထောအမျိုးဟာအတူတူပဲဒီမှာသူ့ lesson ကန်လိုက်တာတံပရိဆိုင်ရယ်တန်ဒီနော် lesson ကန်လိုက်တာဟာရယဝိထုအနေအားနေပြီးတော့သူကန်လိုက်တာသူ့ရဲ့နောက်ကလာဆိုအမျိုးတူတဲ့အတွက်ကြောင့်လို့အမျိုးတူတဲ့ဟာကိုကြတော့ဝิญဉာဏတ္တလို့ခေါ်လိုက်ပါတဲ့ဒါတော့ပြောဟုတ်ပြီသက္ကုဝิญဉာဏတ္တအဲ့တော့ဟာရယဝိထုမှာရှိတဲ့ဓာတ်က၃ခုရှိသွားပြီကျွန်တော်သိရမယ်မနောဓာတ်ရှိတယ်သက္ကုဝิญဉာဏရှိတယ်မနောဝิญဉာဏရှိတယ်အစင်တိုင်းသွားတယ်မနောဓာတ်သက္ကုဝิญဉ္ဒမနောဒမှာနှစ်ခုခွာထားတယ်သက္ကုရဲ့ဒါလေးကျွန်တော်ဟိုနည်းဖြစ်ပြောပြမနောဒရှိတယ်သက္ကုဝิญဉ္ဒအယောင်လေးတွေမတူဆိုတော့သုံးခုခွဲတယ်တရားနှစ်ခုကတူလို့အယောင်ကတူလေးထားလိုက်တယ်ဒါနဲ့လည်းမတူမနောဒသက္ကုဝิญဉ္ဒမနောဝิญဉ္ဒအဲ့တော့မနောဒဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ကသူကတေချာကြည့်လိုက်ပြီပင်စဒွါရဝိဇန်ဆိုတော့ပင်စဒွါရဝိဇန်ဆိုတော့ဒကာလေးဖွင့်ပေးလိုက်တာပဲသူ့အလုပ်ကဒါပဲဘာမှသူကမသိဘူးအဲ့တော့မနောဒကအတိတ်ပဲကကိုယ့်ရဲ့ပတာဒါကိုလာမဲ့အာယုန်တွေကိုလက်ခံလိုက်တဲ့ဒကာလေးဖွင့်ပေးတဲ့အလုပ်ပဲလုပ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူကသိုံမြားကလေးပဲသူကသိလိုက်တာဒါပဲ
Harry Sakujaro. Yodiale Polavi. Polarmatua. When Lare, I am a ballet, so do I. Nenelli, Manota, Pobido, theatre at Raja. To go. We should have cigarri tenor. We look your lesson at two. Two share Piedora, Manota. Manota, Nenelli, two lo do. We look on it. When Yanata, Manota, and Nenel Botule. Ero, Babilo Saku Quale, but Dara Yomapilo Saku. Manota and Nelly Pobido theatre at Rajamlo, Willow Tele, Nyanasra, Nelly Poe Poe, Tudushadali Tila, Tujaro, Saku Winyanda Lucore, Hobi. Dandy now, Babylon Mano Winyandajaro, Mano Winyandajaro, Mano Suraga, Tinche Pianguari, Dinia Limaga, Saku Jaro, the limited area, Saku Nepate Dalu with Watina, Mano Jaro, Mano Winyandasuraga. General Taman Dabuda Mesa Piari, Tabiranya, Lemonora with a Kong Tua, his Sega, a Kongina, the Jamalu, Manojaro, Tuga, Jane Haritu, a popular, powerful pillow, Dandi Natura, Manovian, Dad, Manos Rane, Dia Sakuna, Maturo, Sakua limited area, Sakuna to Kube, Manos Raga, a Kono, Hariautima Pin and Haripolo, Tujaro, Manovian Dalu, Colite, or General Tiama, Manoda di Tiumia. Manoda in a potira, Saku when in a potira, Manovina, Eri Manovina, Ka, Ditongu, Haria Utuma, General Ditongu, I shall not amda yechi. So, Uchanoti be Babilo Saku when you call it, Babilo Tamde Sango, Manoda call it, Babilo Dandir now, Manovina call it. Which is a censuraga, any time of wire by the head. Daddy got said to cool in my pin it all. Miaswa Piamulu, below a thesis to Kujin to Kuji analyze to the Quebia to Alu Janota Lila. Tandy ran now a woke toy. Babino woke tosser, woke toy a day at the Tara. The army is a good out here and yard, no, and a yard, no, more get up morning machine, pure not yarn in it, or shook at a cajol, draw shinheim up. Number day sign below woke top, General Wu. I do go in it, woke top. Woke tosser, I got. Dialia General or Ballet, Town Bent, the same with what you did. Time Bent, the sense of the Luigi. Time Bent, the same with the real tale. Ero, you must say, a man, Town Bent, a Cusero, but a man to cook Town Bay, I do not was I name, they all do a fool of a covenant, vote for it. Not a good Tassin do a talk. A man, your mess solution, dear Tassin do lay the cougar, woke, not a good Tassin lay the cougar, talk. ဒီလိုဖဲရအကြောင်းကျွန်တော်ကစာရေးတဲ့အခါမှာကျွန်တော်ကသစဉ်တူတစ်ထပ်လမ်းတစ်ထပ်လမ်းကျွန်တော်ရေးရသစဉ်တူအကြီးဆိုလို့ရှိရင်ဒါဒီဘက်ကဟိုဘောတစ်ခုချီတော့ရှေ့ရဟန်နဲ့ဆိုင်တယ်အကြောင်းကျွန်တော်အတန်ထွက်ရင်လည်းဝုတ်ထောလို့ထွက်ရတယ်ဘူးထောလို့မထွက်ဟုတ်ပြီကျွန်တော်သိပြီဝုတ်ထောဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ထားတာတနည်းတနည်းထိုင်နေတယ်ထိုင်နေရနေလို့ထားတယ်ဆိုရင်ဒါဝုတ်ထော
ပထမကတိုင်းကိုရလိုက်တော့မယ်ဆိုရင်ပထမကတိုင်းကိုခဏရလိုက်တယ်ကတိုင်းကတိုင်းကထတယ်လို့ခေါ်တဲ့အတွက်ကြောင့်အဲ့ဒါကိုလည်းဝုတ်ဖောလို့ခေါ်တယ်ဒါကျွန်တော်တို့ဒီတောင်ဇာနာဝုတ်္ထာတိပါညာဆိုတာကဇာန်နေထတယ်ဆိုရင်အဲ့လိုပြောတယ်ဝုတ်ဖောဆိုတာထပါပြီးတော့ဒီအထက်မှာသူ့ဝုတ်ထောကဘာတွေကဘယ်လိုထလာတယ်လဲလို့မေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါမှမဟုတ်ကျွန်တော်ဝီတိစိတ်အစဉ်က
ဒီမှာဖြစ်နေတာဝိသိစိတ်အစဉ်ဆိုသူကသူတဘာဝဓမ္မနိယာမှာစိတ်ဓာနိယာမှာယာသူကသူဖြစ်လာတာဘာမှလူတွေကိုကုသိုလ်အကုသိုလ်ပေးတဲ့အချိန်နဲ့ဘာမှမဆိုင်ဘူး ကုသိုလ်အကုသိုလ်ပေးတဲ့အချိန်နဲ့ဘာမှမဆိုင်ဘူး။သူကကုသိုလ်အကုသိုလ်ဘာမှဖြစ်စေတာမဟုတ်ဘူး။ဒီဘက်ကြရင်ကမှသူကဖြစ်တာ။အဲ့တော့ဖြစ်တာလေသူ့မဖြစ်ခင်ဘုဖောဆိုတာလေးကရှိတယ်။အဲ့တော့ဒီမှာအကုသိုလ်ကုသိုလ်မဖြစ်စေနိုင်တဲ့သဘောကနေပြီးတော့ကုသိုလ်အကုသိုလ်ဖြစ်စေနိုင်တဲ့သဘောကိုတွားမယ်ဆိုတော့ဒီအချိန်တွေကနေပြီးတော့ထပြီးတော့တခြားအချိန်တွေကိုပြောင်းသွားလို့အဲ့
now my daddy shino. So connecting, so connecting the general who went my mother. Eh, so are Nas and Nashi, eh? Gamazo and the Seku, Abanazo and the Secha, Padi Lady Major of Connes. Pyogen and Debia, I saw Nas and Nagui at the Kuguti, Kudo say Lagus at the Kudi, connecting Pitters or Pure. A deconin Nambaka. So connemulo, my pure, no, so conne chain of you are. Eddie, I could say a pimasole, I could say the conne chain pite. Good to say sole, good to say the conne chain pite. Griasole, Grias in the conne chain pite, a chain of your general, so conne chain. The Rayo Levetil, to a net chain pite. I love General Tigabi so ye, a general with you, seven day, Laro Yavi. A general Titama, a Yeji Daga, Babilo Buengus. Pisa Dago, Menoda Lucoa, Badale, Babilo Pizado around Zango, Menoda Lucoa, and Babilo Tamne said, Era leader, the Mamma Sura, Kuadako, don't eat my piano, Pam, Mammy on a look, come up here. General Piojin Naga, these which is a deal of all parties, the Lepiasra, which is a deal of knowledge Yarabo. Damage General doing Aramu, which is a TV, which is a good, me below, they are out of the Kama. Bello Adoresaga, a Yichita, the young general, Heli Haga, general, widow demon, a shambiro general, how sweat her, general, bid matter thing, Achama, Daria Pamama, Edima, General George and Naga, inside Rara Wesan, Walt Hall, Eddie Nakua, General, they are to the Kamathia. Lule Sudo, inside Rara Wesan, go, General Honia, General Yongerly. We did the cooking messing, messy solution, messy led lure, Ayon led lure, a lane on led lure, Menethi Gara lure, legend, legend lure. Menethi Garas of Piojango. Menethi Garasuraga, Jonoruga, and Singing and Along Dwinners, so we may look. Menethi Garaga, Lures Rock. Pamela Menethi Gara, Jonolisha, Menethi Gara to whom I'm doing. Pure Harold Shima, which is a good human solution. Messi, I mean, I will be messy. Messi, I like our mare, I want to go on mare, a lane on Lesia mare, Menetti Garalicia mare, Menetti Garam solution. The loving name, Tushima Piatwa, Bammy, will hold it. The Galician in general, Amas Gapio and Goa Sega, I want to go on. Obega go a Kimons and Nipio, not a Bammon, Michao. Era Menethi Gara look what I come, I look at her. Tapi, Menethi Gara, Pam, and Payam, which is my pan, Femele, Menethi Gara, General Lisha, Menethi Gara, Nenia Pari, but we don't even imagine the shimmy of your Kajaro. Inside Rara with Zango, we tea, Petit Barga, Menethi Gara. A Bonadia, let's know if you get it, Mammy Shiro, Mammy Lambu, Menethi Gara, Namu Roshi, Menethi Gara. Number Tiga Aramana Menethi Gara Ariman Namioshi Aramana Menethi Gara Ma General Who General Pioni, which is the Baraka Menethi Gara Pare, not to a Savanapati, but Pahilo Alu called the less who go. Daga, are you really? Are you nego? Nalong to an essay go, Chombiro. Aramana Menethi Gara lukho ba de Elima na bain shi ba de De bain ga do Pinsa dwara wazan go Viti piti paraga Menethi Gara Shigalonia mouthful of words O Pali de nene miyana de Sewena piti paraga diya wotho Babilo Viti piti paraga Piti paraga sa achi gan Paraga sa chi dao li Bidos gan ni lala Pada sa chi dao Dao chano O Ada lewe Letting o chano Pali Badani or Europe of Piana, General Padas or Chida Pada, the Chida, the Jamlo, the PV drama, Colossian, General P. Dos, Surrender Chida, the Jamlo, General Sabini Lushin, Nina Chida Ningo, Better Luko, Better, the Jamlo, Lani Mapiatwa Lushin, Chida and Piatwa, pedestrian cross the corner. P. Dos can Lara Bay, Padani Lara. The young general, pediatrics or medicine, pediatrics or the Parani Lara. Pediatrics or a day beggar, who kidding a clearly a general vitamin D deficient, sit up little, bopin. And I do the two bit of power. The pediatrics are any clinched out lady who were a sabido, pillow, Ariane Lila, pediatric, or no quiet, or a badass, a cheat up, a chicken.
VIHTI PATIPARAKA SURA VIHTI GO PHIT PHO ATWAY PATHAMAO SO ACHEGAN SAITI PINSA DWARA VIZAN MULO TU GO VIHTI PATIPARAKA MANATI KARA DINYAMA NALONG TUYAMI NALONG MANATI KARA DI DINYAMA APPLY NALO TAKA VOTHO JARO ZAWANA PATIPARAKA MANATI KARA ZAWANA SO ZOW JARA DIMALI ZOW GO MAPHIKIN ACHEGAN lower de manati kara di da be da pali saka re be a so what da re jano ti lo ba lo ma le amle te ye chi da bo jano ro ma si sia ro phya ye le u sia ta thon min kon si ton sia do ji so ra chi de ai sia ro ji ya ro da yahan kaisa pi twa bi lo le jano ro ko nin be tin sha de bo tu wa ba le so tu ye taya chin na ga appamada taya jano ro Anapana look there, look. Sarah, you pure raga. Anapana, who met an eagle, high low name, lad, and low name, Tamanapo. Chair, may pure, may Sam, may Jumpwan, a low low, my daddy. A rich in my me, Anapanam, so may the deed lumne, lad. Hope I appear. A rich deed lulunilo. May at the art and engine lima, missingly and yane, the art and logo, missing their lunile, erop me and yane light, low light, yane, and every little baron, the Adumia, wood, the Tomingo Sarah Yan. Say Suraha. Zam mepo, the mapako lojin, seka constantly a pia atau machine of the delia, taintama, edi lua, deadu yada, the Tomingos, Zedon Saroya, Edo Major, Mazi Saro Pia, the Boja, the Biro Diabiba Piazo, Mazi Saro Pia, the Tomingos, Zedon Siaji, the Bear Cambio, Dianu Lubro, Duara kneeling a bite, pound a pin, a dark, is empty, that's a clue near Luda, Diamond, Mazi, Dianiga. A chain dang, a chain dama, upper mada, dea, the dilu, machine, she on name. Aloma, my name, a general roga, dea la tine, don't ba, ah, the madi, the gong, the email, the sailo, good look at ware, yota guavi, not a carbian attendant, Ezro, national lula laga, cogdangon, gona, gongataba, corba, pia lisu, general cholaga, general, ero, good at you, general, now we got maya de, dea duale, yabu, maluadu. Now, pure chin naga. The so main one share of Pia, they are to the near. Emmetango, Mankan Lunlo, Jonorua, Eddie Abamara, dear, Kaniga, the dinner, Amira, we better not shoo me. Hobby shoo me, Pia, Benyama shoo am Nesro, Diana who shoo. The so main one share of here. A ya we do to go mean and mean a look my lighting. Oh, Sabiro, mean a look my letters, Raga. Sabiro, Diao Mapalusin, mean a wetu, Saku, witty sega, Pietoma. Mio Minalo, Malade, a chinga lady Eddie Pinsadora was on Sapiro, Ion Pubio, Menetigara, all me like a Mimbia Nama. Ha, Dios are ye blame, not Tau Oma Babesre, Tauchin, say Pilaria Zori, Eddie Malabe, Tauchin, Tauchin, a sacred Polarago, Malalusin, not Kube. They are out of the left in a pure me solution. Ya would go, me mean a lo mate, me and I now by my sepido people lade, lojin the la, melojin bula, the boja the la, the boma jabula, so the pillar, menetigara, dima. Ero, genoa, dia to the sa, ain't a cool way. Time at dia to Nirakama, a militar of Missadora with a oa athwara malone, and other gonu can chalabadi level me, hello meloa. General, they are out of Peter Kajarama, not the entire Sane, Naluna, Edema Piambio Dutch, and out of this of a canal. Miano Corabo, Piambio Dutch, oh, holy da, Sierra Ibera, not the entire Abin Matinama, Dietaria, Menetti Garas or Dau Corabe, Mimino Matters or Dinia Libe, they are out of the command, or Dinia Europeans, what I was done say, we did believe that I don't belong to Shogome. Me mine luwe matale mi naje mi mbire naw ma sik le wo wibadana sik le wo win yin ne so yin mi mbire naw ma ba sik de phit la de so saw au mi lo naw sik de ko ne tat chi lai da eh na ha ga chano do ga kuna chano pyo ka de tat ma le ho di ma chano a pyan twa me so yin mi mine ne lo chi pi naw ma naw ka ni lai pi lo naw a ti de ku wa ni lo win la de daw lo chano wibadana ma mi na mi ne chi lo do ti de so le mi ne ti de chi de ti de so la so no sia lo pyan le di dai me Error, Georgian at Debega, Menetti Garab, Masi, the Le Solution, General Atiba V, Menetti Garadi, Eddie Nandiama Shiba, Eddie Nandiama, General Abamada Diao, Apply Lua. Rocaniga Samadisra, Diniama, General Tati. Error, I ordered to go, Mina Lu, Minjanese Paula Visuin, Menetti Garali, when I'm sickly and innately. Don't worry.
tantuari. Mahodari doing in a motor, looking in a motor, one in pitching a sewing, and in Manetti Garalia, a song leaf pitted the jumalo, Abu Sega, Nenele Tongwate. Chimba Miala de Cajaro, and you could do Abu Sega, Nene Neneta, young Dino Naku, Chiama, Ed Abu, Abama Tatia, Bama, Bama, applying to Amaswing, Eddie, me in a giant, giant, science, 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 Sasa Dinama. General Kaniga, the delay time, eh? A number of my party, she laded the delay tower. Era a diga option, era we better not shoot at Niba Bay. Johnny Dominate di Carasura, Eda Gupura. Dinama, ah, you only dominate di Carasura. A man in Matau, meaning Malay, who I'm a child is sorrow, why be the salad? Say, got little bit of low valuation, Abudu, a tatala. Jamlo, General Pau, where she, but that I am a polar haru. You only dominate the caranet, nay, nine so in, and at the Atota Babet, the Tomingon Sarah Pia, the Atuna, D. Diamond. They go to Bawa Jar. Er General Dima Canan Yame, a Sada of Same, Peter General Bowen Jame. For process, that Joro Miaule. We did then as well, we did this, and Sada go to Asame, Sabido Shin General Bowen Jame, a Peter. I'm not going to be able to do that.